Silikalĩ na maekea masivitalĩ ndawa na maiseũvya masukulu na mainenga syana visi. Ndio mekwĩthĩa syana syasoma, ivete vandũ vena mathĩna, andũ maitwa. Ũkwĩthĩa maũndũ maendee nesa, brother. Okay. Yu ĩsu mũndũ wĩ kamwana makũmi kuma ngalo sya Kango. Nĩwĩsĩ ũndũ, brother. Yes. Mbo wona mwanya ĩ. Nĩkĩ kawathi ketawa Kongo ka Mbomba, mũtongoinĩ mbũi ndasie kwĩthĩa kĩtongoinĩ. Mũtĩ vamwe vathi kwa kũtia, brother. Thank you. Asante sana. Thank you. Nthĩnĩ wa mĩtambo nĩ ya Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba masaani ta asu na ĩndĩ twenda kwathanĩa mbaĩ ya Mũkamba masaani ta nĩ kenethĩa na ĩndĩ kĩla kĩndũ kyonthe kyũkĩte nesa. Na ĩndĩ asante sana na ĩndĩ kwa ala mothe twenda kwĩthĩwa na ĩndĩ nũkwona ĩvinda ĩno yaĩlĩte akika ya maũndũ ta ma kũchenji uniform. Silikalĩ ya nthĩ ya Kenya ĩtina maũndũ maingĩ vyũ ala mekwendeka na ĩndĩ kwĩkĩka. Asante sana na ĩndĩ Mũtongoi FM, alo. Ĩ, Mũtongoi. Yes. Ĩ, kwathi wamũkĩte nesa. Namũkĩte nesa mũno tũiwe. Nesa nesa ũnenete na Makunyo kana mwene mbandi ya Mũlinde. Sen, karibu sana. Yu ava uniform kubadilishwa ĩ. Naw'o maisha kũũ Kenya momĩte ĩ. Inye ndikwona vaĩle. Ĩ, na kwamba ũtwĩkĩĩa kawathi kamwe ka Mũlinde mbandi ka one term. Sawa sawa. Ĩ, twamba ũkethukĩĩsye tũmanye ũndũ maisha makwakya. Mĩtambo nĩ ya Mũtongoi FM, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, na ĩndĩ twĩ nthĩnĩ wa ũneenani twĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ masaani ta nĩ vala tũkwenda ũmanya paa ve na mbesa mbingĩ, multi-billion shillings, Kenya shillings. Ila yu ndaivatiwa itwawe nthĩnĩ wa mũvĩanĩ wa kũchenji, just kũchenji uniform. Vate genuine reason ya kana uniform yĩtonie yĩ kyaũ, yilye na yilye, just kũchenji uniform, multi-billion, nĩ kenda ĩthĩe na ĩndĩ uniform nĩyachenjiwa. Tina mathĩna maingĩ vyũ vaa nthĩ ya Kenya mekwenda mbesa isu. Yes, Mũtongoi? Mũtongoi FM, alo. Mũtongoi FM, alo. TV, alo, yes. Ai, wĩvangĩte ata we? Nesa. Ai, nakwa nĩ fiti. Ehe, karibu sana. Ũsu mamwĩtaa Charles Kundo nĩ kavanga nĩ kya mũsengo. Nĩ mũsengo mĩtambo ĩ fiti. Ndoka nĩ kũvaa mũndandalani. Eh? Ndoka nĩ kũvaa mũndandalani. Yes, ũka, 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 ũka. Niĩ ndikwona ve waĩlu sivitalĩ kũsenzya uniform. Ĩĩ. Nũndũ mbesa isu maĩle kwĩthĩa makwĩkĩa sivitalĩ, makwĩkĩa masukulu. Yes. Uniform maĩle kũsenzya o twendee. Nũndũ uniform yĩnesa kwamba ũkũa. Yes. Mbesa isu makwananga mambosa sukulu, meta sivitalĩ, ama kwĩva makasitalĩ. Isu woni wa kaunti nĩ mũsengo twĩ ĩmwe. Thank you, asante sana. Ĩtawa kĩo kya mwene nthĩ, reaction ya ene nthĩ. Ũndũ tũneeyiwe measya nĩmaneekie ĩla ĩtawa public participation, makũlya mwene nthĩ. So, nĩenda ũmanya yu mwene nthĩ ũla ũnakũlilw'e we nĩ wĩva, na easya ata ĩũlũ wa uniform ĩĩ yaimbya ya maovisa ma volisi. Nĩvosi nĩmwe naĩtalĩle kũisya na ĩndĩ silikalĩ ĩyĩka ũkethĩa no twamakathĩa ĩtamakũnangĩa moko. Na ve maũndũ angĩ silikalĩ yaĩle kwĩka ũkethĩa ona ithyĩ takwatĩka nzika ithyĩ ta andũ, ĩkakũlany'a ĩ, yu kĩĩ nĩ kyaũ na kĩendeea ata na kĩvw'ana ata na kĩĩkwa kyakĩ? Mũtongoi? Wewe. Mimi? Jibila. Nesa mũno tũiwe. Ndego kuu nĩkwete nesa. Karibu sana, thank you. Ĩĩ, ũsu nĩ Kĩbunga. Kĩbunga, ngalĩko sya Kanzikũ Mwasa Lujata. Mwasa Lujata nesa. Karibu sana, nengelelye woni waku. Ĩĩ, yu woni wakwa. Nĩ kĩndũ kĩu kĩyaĩlĩte wakati ta ũsu ũkwona maũndũ momĩte. Ĩĩ. Ĩĩ, nũndũ mavinda asu angĩ manatwĩe va kuma alika mwaka wa mbee, wa kelĩ, wa katatũ. Alea ũkũna maũndũ asu kuma mwaka wa kelĩ nĩkĩ na yu. Nĩkĩ ta yu maendee na kũũmĩa kũu. Andũ kwanza mbee, silikalĩ ndĩthũkũmĩte kũu, kwanza kũu kwitũ kũendee naĩ mũno Kitui County. Yes. Malelũ mailyĩ 80. Ate now'o ngwona nĩnonie katinda kamwe kakĩtema lelũ nĩ vandũ. Masilanga nĩ mingĩ vyũ. Kwĩ nini syakie kũu kuma tũmasivitalĩ syakie kũu kuma kĩvĩndĩ kya ngavana Malombe alika ya mbee. Ĩĩ. Na sivitalĩ ikwenda kwĩthĩwa ndawa, kwĩthĩwa ndakĩtalĩ. Na maikilĩtye masilanga no mingĩ. Ĩĩ. Na maũndũ aa mavĩte ũkũna ma ndeto singĩvĩtu na kwĩ nĩ andũ mathĩnĩtwe. Nyie nĩkwona ti waĩlu. Ĩĩ. Ĩĩ, maĩle kweteela ethĩwa nĩ mwaka wa mwĩsĩ ũngĩ tũkwata makachenji uniform. Kwani kũchenji uniform, uniform nĩ athũkũmaa kana nĩ mũndũ? Nĩ mũndũ. Yeah, nĩnumĩla. Thank you, Kĩbunga. Aya, nĩwaleana na ũndũ ũsu na ĩndĩ andilikany'a na syĩndũ imwe noona ĩ. Isio nĩ sya Ũkamba, twĩna mathĩna maingĩ ma kĩw'ũ, ĩna Thwake ndamu nĩyambĩĩe, Ũmaa ndamu to ĩsu, ũsĩ wa Enziu to ũsu, na ĩndĩ weteele, na ĩndĩ tũkĩte El Nino, ũtaĩsa kwakwa ũũmelya andũ, na isu ti mbesa, na ĩndĩ just si ũchenjiwa, just uniform. Nĩwĩsĩ kĩla ti ũneenea nĩ kyaũ? Twĩneenea kũvĩndũany'a uniform yĩkĩĩtwe syo. No tondũ wĩw'aa na ĩndĩ o ngũa wĩkĩĩte yaku ũkew'a ngũa ĩno, nĩw'o ona ti yo wamĩkola wĩkakua na andũ ala angĩ, ũmĩkole. Ai, Mũtongoi. Mũtongoi? Hello. Yes. Ĩĩ, neena na Amua kuma Ĩthaeni. Kuma va? Ĩthaeni. Ĩthaeni, karibu sana, mwachewa nesa Ĩthaeni. Ĩthaeni, twachewa nesa, ku Ĩthaeni, yĩ kũu ngalĩko ya Katilianĩ. Kisalucha. Ĩĩ. Ĩthaeni kya wĩva. Ĩĩ. Na yu silikalĩ syamanyĩie ũtũngĩĩa mũvuko ta njuku nũndũ. O thĩna wa uniform, thĩna wa uniform yĩĩ yĩkĩĩtwe na yĩyĩmea andũ, ĩ, ũ thĩna wĩva? Ĩ, yu kwoou mayaĩle ona yu kona ũkove ũndũ waĩle kwamba kwĩka nthĩ ya Kenya yĩyĩkĩte ona kove ũndũ kwaĩle kwamba kwĩka, lakini yu nũndũ kwĩawa. Wĩawa ngũnga ikũngwa aĩ o na ũkũnga wake, lakini nĩngĩ yu we silikalĩ ndĩtũmĩe ũndũ ũkwenda, no yo ĩkeyĩlĩsya. Ĩĩ. Ĩthaene. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ amwe ku Ĩthaene. Yĩtũmĩe naĩ no yo ĩkeyĩlĩsya. Asante sana. Ĩĩ, nũndũ yu kĩũkũnĩte no wĩa wa mana, yu nĩw'o thĩna wĩany'a, wĩany'a thĩna, aya yu. Ndio uniform yĩna thĩna, uniform yĩna chenjiwe nĩ ũndũ leo last. Anachenjete 2018. 2018. Ĩĩ, nĩw'o nachenjete uniform. Na yu nĩũkũlya ĩ, vau nũndũ nekalile mbesa syoko syasenzya ĩ, na mbesa ila twaĩ nasyo no twaonaa o syĩ nzeo, na kũu senzya yu twene thĩna. Twene mbesa ngalama sikĩlĩte. Na yu nĩwĩsĩ kĩla silikalĩ yene kyaũ? Silikalĩ yene atĩĩ, yu ĩsongie ende nĩ yata ya mbilioni ta 20, yu vaa nĩnĩkũlikya kalivu mbilioni ĩtano ta ya mbilioni 100 nĩkũthĩthya kwĩthwa nĩyakwata mbesa, yu nĩũtũkene. Ĩĩ. Ĩĩ, kwoou yo nĩ ĩsongi ĩkwĩthaa, lakini nĩkwĩthĩnĩsya, yo mwene nĩkwĩthĩnĩsya. Ĩĩ, wĩneena na amwe kuma Ĩthaene. Asante sana, jamaa ũsu wa kuma ngalĩko sya Ĩthaene, Gathaene, ĩ, vaa ngalĩkonĩ sya Kathiani, nĩ Machakos County, asante sana, mashabiki makwa, na nĩ ngalĩko syonthe, ala twĩna nĩ kwĩtha tũĩkwatie nthĩnĩ wa ĩndĩ wa maũndũnĩ ta, lilikana kana nĩnĩsĩ nesa, ĩla ũkesa kwĩw'a kĩndũ kĩkwĩkĩka ũu, kĩndũ kĩilye vishi vishi, ve mũndũ wĩthwa amanthĩwe tenda. Nĩvatonya kwĩtha na ĩndĩ, o tondũ toonie ngalĩ syavuvwa langi sya masukulu, langi wa yellow. Ndonya kwĩtha na ĩndĩ, oyu tĩkwona uniform yĩnĩ yĩpĩndũwa from no reason. Ndinesa ona genuine reason ya kũtw'ĩka mbesa iyo, kana uniform yĩnĩ ĩchenjiwe ĩkue mbesa singĩvĩte ũu. Wĩnekala na ĩndĩ, tũkwenda maũndũ ala serious, ta mũgomo wa matakĩtalĩ, ũmine kũthela. Kũingwa mbesa. Ĩla tĩkwenda na ĩndĩ, masilanga maseũvw'e kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte, kũingwa mbesa. Ĩla tĩkwenda malelũ maitũ na siao sitũ iseũvw'e, wĩseethĩa na ĩndĩ thayũ wa mwene nthĩ nĩwamina ũseũva, kũingwa mbesa. Lakini yu kĩndũ maina, kĩndũ simple, ta kũchenji uniform ya maovisaa ma polisi, na ĩndĩ, nĩ kũteki measures mĩtũkĩ. Yaani kwanza vakalaatĩtwe mũno, ũkethĩa na ĩndĩ, mũndũ nũyũ nĩwokaa nĩvakalaatange mũno. Na ĩndĩ uniform nĩyamina ũchenjiwa. Je, priority ĩsu ĩnengiwe maovisaa ma volisi kũchenjiwa uniform ĩvinda yĩĩ, nthĩ ya Kenya tĩna maũndũ ups and downs, maendete ona mbaka na ĩndĩ ũkethĩa school uniform ya syana isu sya sukulu na ĩndĩ yũkwatĩkana kwa nzĩa ĩla, not school uniform, school fees, ĩla ĩtawa capitation, yũkwatĩkana kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Lakini ũtĩthĩa vena mwanya wa andũ ta aya wĩthĩe nĩmakwata mwanya wa kũchenji school uniform vate genuine reason. Asante sana. Nĩ mĩtambonĩ ya Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba, na Mũtongoi ĩndĩ TV. Syonthe na ĩndĩ syĩ kĩsevenĩ tĩasya asante sana. Ĩndĩ kwa ala onthe maendee na kũneena na kũtũnengelelya nĩ sapoti, na nĩnamanya nesa rasmi yo kĩĩ silikalĩ yĩĩka kwa wendi woo mbene. Mwene nthĩ wa nthĩ ya Kenya ĩndĩ ndeũsapoti ũndũ ũyũ. Nĩ kĩndũ kĩneeneiwe mũno nthĩnĩ wa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o, na andũ na ĩndĩ maumĩlisye mawoni moo na ngewa syoo, na ĩndĩ neew'a twaĩlĩte ũkĩneenea mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Asante sana kwa ala makũna simũ, na ĩndĩ ala metũsyaĩĩsye nthĩnĩ wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, ala matwĩthukĩĩsya nthĩnĩ wa Mũtongoi FM, na ĩndĩ tĩasya thank you so much. Ĩndĩ up next, tĩtha tĩĩvuvĩwa vilingi wa maũvoo kwa nzĩa ya ũkuvĩ nake Yvonne Dominic nĩwalika vaa nthĩnĩ wa mĩtambonĩ, na ĩndĩ kuma vu tũlika nthĩnĩ wa ĩsaani ĩla ĩngĩ yũkĩte. Na ĩndĩ asante sana, lilikana ĩndĩ, kĩlungu kyũkĩte kwaku, alright, kwondũ ũseo wa maianĩ ma LNT. Nĩtĩsyokethetye na kũũ nĩ mĩtambonĩ ya Mũtongoi FM, na ĩndĩ nĩvo twĩ.